Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Үтүө кэһинин. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар быйыл хаһааҥҥытааҕар да уустук дьыл буолла. Үөрэх дьылын саҕаланыыта балаҕан ыйыгар юристары уонна экономистэри бэлэмниир факультеттара аккредитацияны ааспатаҕа. Онон сабылларга күһэллибиттэрэ. Оттон тохсунньуга 18 сылтан ордук кэм ректорынан үлэлии олорбут Владимиров дуоһунаһыттан барар буолбута. Саха сиригэр университеппыт кэнниттэн иккиһинэн ааттанар үрдүк үөрэх кыһата бүгүн хайдах балаһыанньалаах үлэлии-хамсыы олороруй уонна туох былааннааҕый диэн кэпсэтээри бүгүн муһуннубут. Бу тема бука эһиэхэ эмиэ интэриэһинэй буолуохтаах. Онон то туһааннаах дьоннору бүгүн студияҕа ыҥырдыбыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон телефонунан эрийэн кэлиэххитин сөп. Телефоммут нүөмэрэ 412 38 97. Дьэ, ханнык темаҕа кэпсэтэрбитин дьон билэн баран, хайы-үйэ батсаабынан ыйытыы киирдэ, ыйытыы элбэх. Уонна ону көрдөх үксэ бу ити икки факультеты, юридическай уонна экономическай факультеттар сарбыллыыларыгар сыһыаннаах ыйытыылар. Ол өйдөнөр даҕаны. Онон бастатан туран дьэ бу теманы кэпсэтэн, көрөөччүлэрбитигэр быһааран кэбиһиэххэй. Бу икки факультеты тоҕо саптылар? Туох төрүөттээх итиннэ? Бу вопроска мин эппиэттиэм. Биһи атырдьах бу докумуону туппуппут. Бу экономическай уонна юридическай направлениеҕа аккредитацияны ааспатахпыт туһунан. Онто бу Россия үрдүтүнэн бара турар экономическай уонна юридическай үөрэхтээһини кыччатыы политикатын эмиэ таарыйыахха сөп бу боппуруоска. То уонна бу биһиэхэ кэлэн үлэлээбит эксперттэр иһин биир биһи үлэбитигэр баар проблемалары итэҕэһи булбуттара. Ото ол иһин бу направлениялары сабарга комиссия баһарбыта. Бу аккредитацияны ааспатахпыт түмүгэр экономическай уонна юридическай факультет хабыллыбыта эппиккитин курдук. Ол курдук 1316 оҕо атын вузка барарга күһэллибиттэрэ. 1316 диэн балтараа тыһыынча кэриҥэ. Балтараа тыһыынча кэриҥэ оҕо үөрэнэ сылдьааччы биһиэхэ. Ол онтон ол 1416-тан 54-дэ бу республика тас өттүгэр барбыттара. Тимирязевскай академияҕа, Хабаровскай куоракка, Новосибирскайга бараннар үөрэнэ сылдьаллар. Ол курдук бу Хабаровскайга барбыт экономистар уже диплом ылбыттара. Бары түөккэ биэскэ туттаран үөрэн кэлбиттэрэ. Онтон бастакы сессияларын аастахтара дии. Уох ити бүтэһик диплом ылан кэлбиттэр. Диплом ылар оҕолор. Диплом диплом ылааччылар в основном барбыттар онно. Онтон хаалбыт оҕолор үксэ кыайан барбат, кыайан нараа тиийэн хаччы төлөөн үөрэммэт дьон бу куоракка баар үөрэх заведениеларыгар көспүттэрэ. ХИФУга улахан аҥара, БГЭПка, ЕИПИга, уонна бу манна баар филиалларга барыларыгар көһөргө күһэллибиттэрэ. Ити итинтэн хаһа целевой миэстэлээҕий? Целевой миэстэтэ где-то 200 курдук оҕо. Той аҕыйах эбит дии. Аҕыйах. Үксэ платный миэстэҕэ үөрэнэ сылдьыбыт оҕолор барбыттара. Онтон бу, конечно, БГЭПка барбыт оҕолорго 300-тэн тахса оҕоҕо эми платно үөрэнэ сылдьыбыт оҕолор көспүттэрэ. Онно эмиэ үчүгэй үөрэхтэрин саҕалаан үөрэнэ истэхтэрин кинилэр эмиэ хабылыннылар. То кинилэр уже БГЭП студеннара буолалларын быһыытынан эмиэ иккистээн ити процедураны көссөллөр уонна атын улуустарга көһөллөр. 11 оҕо бюджетнай миэстэҕэ үөрэнэ сылдьыбыт оҕолор боппуруостара билигин аһаҕастык хаалан турар. Олортон эмиэ үрдүкү курска үөрэнээччилэри атын вузтарга быһаара сылдьабыт, ханна үөрэниэхтээхтэрин. Онно сорохторо пока биһиэхэ хаалан эрэллэр. Хайдах сыл аҥаарын быһа чуону быһаарыллыбакка хаалбыта да? Оттон кинилэр ити бюджетное миэстэни именно биһи быһаарбаппыт. Буоллаана биһиги учредительбыт Министерство сельского хозяйства Российской Федерации быһаарар боппуруостара. Кинилэр ходатайстволарынан Министерство образования и науки бу оҕолор үөрэхтэрин үбүлээһинин кини быһаарар. Ол вопрос биһиэхэ бу хаҥа дьылтан турбута. Ол иһин бу бу ГЭП-ка барбыт 11 барыахтаах 11 оҕо боппуруоһа баһаатыллыбакка хаалбыттара. Хөп, онто ити ХИФУга да барбыт оҕо буоллун, бу ГЭП-ка да барбыт оҕо хайда үөрэнэ сылдьарый, төһө үчүгдүк бу туттарда сессиятын диэн интриэгийгит дуу? Биһиэхэ биир очно үөрэммит оҕолор, конечно, бэлэрин куратордарын кытары биһиэхэ үлэлээбит үлэлиир преподавателлэри кытары иһин бирибээстэрэ баар. Онно ХИФУга биһиги преподавателлэрбит эмиэ үлэлииллэр. Иһин биир кандидат экономических наук биир ханна үлэ баарынан үлэлиир буоллахтара дии. Час ааҕаллар, ол иһин билсэ турабыт. Үчүгэй үөрэнэ сылдьаллар. Сөп. Дьэ бу маннык Амматтан Константин Осипов диэн көрөөччүбүт ыйытар. Уолум 2015 сыллаахха юридическай факультеты бүтэрбитэ. Ол гынан баран дипломун ылбакка армияҕа һулусхалыы барбыта диэбит сөп. Кэллэҕинэ дипломун хатаан ылыа дуо диэбит. Маны Матрена Николаевна эппиэттиэн. Мин эппиэттиэм аха. 2015 сыллаахха булана биһ аккредитациябыт июльга бүппүтэ холобура. Олин би экспертиза кэлэн ыыттахтара дии. Вот, диплом государственный образца ылбыттара оҕолор бары. Оны армияттан кэлэн баран, кини обходнойун баран баран кэлэн ылыан сөп. Ол аата диплому хойутаан биэрдэххэ, ол кини ылбатах буолла. Ох, кини июньга холобура дипломнарын защиталааттарын кытары военкоматтар сразу повесткаларынан барбыттара. Оччоҕуна бу Константин Осиповка этиэххэ наада, туох да кыһалҕата суох кини кэлэн, оҕото кэлэн дипломун ылыан сөп диэн сөп. Иккис кабинеттан кэлэн ылар. Онтон бу былырыын биһиги сиэн балтыбыт товаровед идэтигэр үөрэнэн дипломнай үлэтин көмүскээбитэ. Ол гынан баран үөрэҕин бүтэрбитин туоһулуур докумуону кыайан ылбатаҕа диэбиттэр. Онон үлэ булар кыаҕа суох. Бу товароведтарга товароведтар эмиэ экономическай блокка киирсэллэр. Ол иһин аккредитацияны бу направление ааспатахпыт. Ол иһин кинилэр хаттаан атын вузка бу государственный образец дипломун ылыахтарын сөп. Онтон биһиги дипломмут не государственного образца, биһи бэйэбит Техасстатын академия дипломун ылбыттар. Ол диплому кини ылыан сөп. Ылыан сөп. Онтон дипломун хайы үйэ көмүскээп буоллаҕына, ол атын тэрилтэҕэ баран эмиэ диплом көмүскүүр дуу, хайдах гынар үөрэнэр? Бу Матрена Николаевна. Процедура быһыытынан кини холобура атын вузка в качестве экстерна диэн билигин балаһыанньа бар. Онон атын вузка баран кини онно восстановись буолан, государственный итоговый аттестатын барыан сөп. Разница кини государственный диплому биэрэр үөрэх кыһатыгар тиийэн. Аккредитациялаах үөрэх тэрилтэтигэр киирэн барыан наада. Экономическэй уонна юридическэй диэтибитти. Итиннэ холобура туох диэн баар биир. Холобур кии маннык диир. Экономист буолла даҕаны ханна баҕарар экономист диир хөп. Ол иһин кини буолла ХИФУга даҕаны экономическайга үөрэнэллэрэ хөп диир хөп. Онтон биир киһи буолла туох диир. Академияҕа экономическай факультекка атын тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах гына үөрэтэллэр диир. Оннук тоннук буотахт. Итиннэ холобура ити ХИФУга барбыт оҕолор тыа хаһаайыстыбата төннөн кэлиэхтэрэ дуо? Экономика основата биир. Токотон тыа хаһаайыстыбатын салаата бэйэтэ эмиэ тус уратылардаах буолар. Онон билигин бэйэ билэргэ курдук хас биирдии салаа экономикаттан турар. Таһырдьа уулуссаҕа рыночная экономика. Онно эппиэттэһэргэ суоттуур ааҕар кыаммат буоллаххына билигин конкуренцияны тулуйбаккын. Онон хас биирдии тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар киһи экономиканы билиэхтээх чопчу. Онтон экономическай факультеппыт биһиэхэ бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын уратытын иһин биир биһи академият биэрэр. Онон кыра ураты бар диэммин этэбин. Эп, ити ураты туһунан кэпсэтиэхпит, билигин көрөөччүбүт кыттыһар истиэҕиҥ эрэ. Алло. Алло. Алло, алло. Истэбит. Алло, здорово. Здорово. Бу биһиэ маннык вопрос. Бу Лөхваттан уонну биһи. Бу манна биһиэҕэ это филиал баар да, ЕГСХ филиала. Ону билим барыта хабыллан буллаҕына оҕолорун отто эмиэ ити Дьокуускайынан, Өктөмүнэн иҥин салаабыттара. Ону биһи вопроспут манна манна улахан бары билин зданиялар хаалан турар. Ол собственник Российская Федерация. Тыа хаһаайыстыбата министерствотын гэнэ. Ону ол тугу зданиены ханна кинилэр билин биэрэ хаҥалаахтарын билэрин Той да биһиэхэ манна бэйэбитигэр өссө Өлүөхүмэ туга баар. Өлүөхүмэҕэ техникум, тыа хаһаайыстыбатын техникума. Онно биэрэр былааннаахтар да суохтур. Той ол здание билин турар. Туттулла турар, ЕГСХ бэйэтэ филиал аһыллар. Аха, ыйытыгын өйдөөтүбүт. Мен эже вопроска эппиэттиэм этэ. Биһиги министерствобыт өттүтүттэн именно Өлүөхүмэтээҕи техникум материальнай базата сайдарыгар уонна инники сайдыытыгар техникум генигэр ити техникум уруккуттан үлэлии олорор тыа хаһаайыстыбатыгар орто анал үөрэхтээх специалистары уруккуттан бэлэмниир. Ол зданиеларын филиал генин биһиэхэ техникумга барарыгар үлэ министерство өттүттэн бара турар. Онтон ол гынан баран билигин туох диэн быһаарыны ылыммыттарын учредителлэр этэр кыах суох. Ити техникум учредителя эмиэ тыа хаһаайыстыбатын министерство? Российская Федерация. Ити биһи балаахтан турар. Дьиэ, дьиэ уот. Биэс аҥар тыһыынча квадраттаах дьиэ, улахан дьиэ. Саҥатык. Онтон биһи этэргэ дылы туһаныахтаахпыт республика интэриэһигэр диэн өй-санаа баар. Онтон сурук суруйбуппут правительство председателигэр. Онтон быһаарыныытын ылына иликтэр. Араас варианты көрөбүт. Сөп. Ол аата көрөөччүбүт эмиэ кэтэһэр буоллаҕа дии, туох диэн быһаараргытын. Дьэ, ити били уратыбытыгар киириэххэ. Экономист тыа хаһаайыстыбатын экономията диэҥҥэ арыый уратылаах диэн эттигит дии, академия үөрэтэрбит. Туох уратылааҕый дьэ? Ол уратыны төһө туһаналлар? Холобура, выпускниктар. ЕГСХ-ны бүтэрэн бараннар үлэлии бараллар дии. Ону бу тыа хаһаайыстыбатыгар чахчы тиийэн экономикаҕа үлэлииллэр дуу, эбэтэр манна куоракка хаалан баран баан үлэһиттэр хаалаллар дуу? Оттон Хайдаҕый? туох диэн этиэхпин баарым мин. Производствоҕа этэргэ дылы билигин бу сүүрбэ сыл улахан отрыв үөскээтэ. Холкуостар эстэннэр бу систиэмэ эһиллэн барыта чааһынайга көстө. Онно чахчы оттон этэргэ дылы үлэ миэстэтигэр үлэҕэ киирии күчүмэҕэйдэр бааллар этэ. Только бу кэлин кэмнэргэ үчүгэй баҕайы этэргэ дылы программалар баар буоллулар. Дойду да салалтата, республика да салалтата тыа хаһаайыстыбатын өйүүр диэн этиэххэ наада. Оннон оттон программалары ааҕарга, этэргэ дылы, ону билэргэ, суоттуурга ааҕарга син биир экономист наада. Онтон фермердэр, фермердэр билигин кэҥээн эрэллэр. Көмө ыллара арааһынай, грант да буоллун, субсидия да буоллун. Онтон оттон этэргэ дылы суот-учуот баар буоллаҕа биирдэр ылар. Ааҕынар буолта биирдэр ылаллар. Онон син биир үлэ да өттүгэн бэситигэн наадыйаллар, кири фермердэр уонна этэргэ дылы ааҕыналлара суоттаналларын дааны. Эбитиннэ фермердэр ааҕыналларыгар суоттаналларыгар биһиги иитэн үөрэтэн таһаарбыт оҕолорбут баран көмө буола сылдьаллар диэн этэр кыахтаахпыт дуо эһиги билигин? Этэр кыахтаах. Академия үлэһиттэрэ. Үлэлии сылдьаллар хас биирдии бөһүөлэккэ кэллэххэ биһи оҕолорбут бааллар буоллаҕа кооперативтарга үлэлииллэр, СХПК-ларга үлэлииллэр, экономистар, бухгалтердар барыта биһи оҕолорбут буолааччылар. Инньэ диэн дьону бигэргэтэҕит. Хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ былырыын 2015 сылга бу үөрэҕи бүтэрбит исписэлиистэр баран миэстэтигэр үлэлииллэригэр 36 мөлүйүөнү көрбүтэ. Маны бэриллэн почти 300-тэн тахха киһи билигин миэстэтигэр үлэлии сылдьар диэн итиннэ ити эбии төлөнүллэр. Онон мин санаабар бу тыа хаһаайыстыбатыгар экономист даҕаны, зоотехник даҕаны, агроном даҕаны наадалаах дии саныыбын. Онон чисто экономическая буоллаҕына билигин ити гарант Уйбай Иванович эппитигэр халга эттэххэ гараннар барыта Россияттан даҕаны уонна биһи бу правительствобыт ити биэрэр үбүлээһин итиннэ бизнес-план оҥоһуллар. Ити бизнес-плаҥҥа ааҕан суоттаан төһө себестоимостаах буоларын бу барыстаах буолабыт төһөнөн барыс киллэрэбит диэн барыта уоттанар отчуоттанар оҥоһуллар. Оторук хокуостар баар эрдэхтэринэ промбинплан көмүскээһинэ диэн ыллааҕыны биирдэ көмүскээн оҥоһуллар этэ хокуостар. Билигин буоллаҕына инник граннарга киирсиигэ уонна ити билигин хаһаайыстыбалар фермердэр да хаһаайыстыбалар уонна бу тэриллиилээх да хаһаайыстыбалар бу бэйэлэрэ билигин бизнес-план курдук оҥостон инники көрүүлэрин барытын экономически ааҕан уоттаан көрүөхтээхтэр. Сөп. Дмитрий Васильевич, энти көмө көрүллэр буолан специалистар тахсаллар диэтин дии. Биһиэ була көрөөччүбүт туох диир? Ветеринарнай, ветеринардар тиийбэттэр тыа иһигэр диир. Билигин ветеринар биэһэн биэһэн биэс саастаах алтуончалаах киһи буолар. Эдэр ычча кэлбэт. Дьэ тоҕо оннук балаһыанньа үөскээтэ? Бу Григорий Николаевич. Итиннэ туох диэххэ сөбүй? Холобура, ветеринарнай. үлэҕэ барар оҕолорго холобура туох билигин ити земской земской зоотехник диэн оннук программа биһиэхэ суох ити өттүгэр. Уонна буоллаҕына бүппүккэ холобура сүөһү ыһылга аҕыйаан эмиэ холобура кинилэр хамнастара диэн иһин биир бэйэлэрэ оҥорбут үлэлэринэн кэлэр буолла. Ол иһин хамнастара аҕыйаан ол итиннэ биир турар уонна эппиккэ дылы уонна дьоннор урукку биоһон биоһон биэс саастаах дьоннор эмиэ бэйэлэрин миэстэлэрин туран биэрбэттэр холобура онтон кистиэхэ оннук эмиэ баар. А так, конечно, оҕолорбут бараатыллар билигин бу былырыын бүтэрэн барбыт оҕолорбут холобура биллэ тураллар. Манна баарбыт, онно баарбыт, сөбүлээтибит, иҥин диэн холобура Конечно, тыл ыарахаттар бааллар. Уонна бу биһи холобура хото өттүгэр оҕолорбутун ыытаһатыбыт, ону улаханнык эмиэ барыахтарын баҕарбат илиһин хотуттан кэлбит оҕолору биһи дьэ специализированно именно бу төптөрү дойдуларга барыа этилэр диэммит оннук билигин холобура иһин туохпутун уларыта сатыыбыт по много времени эмиэ киирэ сатыыбыт. Ити специалист тыа олохсуйуута диэҥҥэ сөтөннүөхпүт. Көрөөччүбүт кыттыһар биһиэхэ алло, истэбит. Алло. Алло. Истэбит. А, здорово, Здраво. Ермолай Скрябин. А, то бу туохха этээри гынабын. Дьэ, ити тыһыынчаннан эдэр дьон дьылҕаларынан оонньооһун диэн оттон бу биһи депутаттарбытын, салалтабытын үрдүк үөрэх салалтатын киэргэппэт дьыала. Оҕолорго оттон ити иккилии, үстүү тыһыынча оҕо итинник санаата хайдах буолуой? Кинилэр оттон ырык баттык буолан психологическай охсуу буттара буолуо дии. Оттон ити дьаһалтабыт өссө Леонид Николаевич ити депутат киһи билигин тугу эрэ улахан дуоһунаска барбыт дииллэр дии. Ону Уйбаай Баас быһааран биэриэ да улахан ректорды аттестациялыыр комитет председателэ буолбут дииллэр. Ити кырдьык да Уйбаай Иванович. Леонид Николаевич салалтаах уоха. Туох диэн этэр кини бу итиннэ туох эмитэ миэрэ ылылынна да бу баччалаах элбэх оҕо дьылҕата эмсэҕэлээбитигэр диэн ыйытар. Тыа хаһаайыстыбатын Россия тыатын хаһаайыстыбатын министиэритэ күннэтэни көрө олорор. Хас биирдии оҕо дьылҕата барыта этэргэ дылы отчуоттанар, ханна тиийбитэ, үбэ-харчыта хайдах быһаарылынна диэн нэдиэлэ аайы ыытабыт. Мониторинг бара турар. Оччону итини хонтуруоллуу олороллор. Дмитрий Васильевич, эһиги кэмитиэккитигэр бу вопрос көрүллүбүтэ дуу? Биһиэхэ көрүллүбэтэҕэ гынан баран, уопсайынан биһиги бэйэбит исписэлиистэрбитин тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар исписэлиистэри уонна билигин үөрэнэ сылдьар исписэлиис буолуохтаахтарбытын биһиги кыһыныах тустаах буолуохпут. Онно аҥардас ол манна биир сельхозакадемия салалтатыгар буолбакка тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Россия тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ правительство бары тэҥинэн Ил Түмэн бары тэҥинэн үлэлиэхтэппитин наада диэх вопрос. Сөп, онтон дьэ аккредитация хылайы барар. Бат Ааспыт сылга дети кыайан ааспатыбыт. Кэлэр сылга хайдах дьаһанабытый? Ити вопроска эппитим. Аккредитация дьиҥинэн алта сылга биирдэ буолар. Алта сылга биирдэ Алта сылга биирдэ буолар. Улахан аккредитация былырын июльга ааспыт буоллахпытына, билин 2021 сылга биирдэ ааһабыт. Онон дылы биһи аккредитациялаахпыт уже. А так онуоха диэри саҥа холобура специальностар киирдэхтэринэ лицензиялаахпыт, онон биһи үөрэтэр бырааптаахпыт. Ол саҥа направление арыйдахпытына, ол направлениенан холобура биһи ол жыһыл ну, течение года диэххэ да аккредитациялаахпытын сөп. Лицензия академия бар. Только бу салааҕа биһиги аккредитацияны холобура баҕалаах буллахпытына биир сылынан биэрэр кыахтаахпыт. Ол это биһи атырдьах ыйыгар биһиги экономика холобура факультетын сөргүтээри гынабыт. Онно кафедра арыйан эрэбит, специалистэрбитин мунньан эрэбит уонна ити аһаҕас хаалбыт оҕолорбутун бэйэлэрэ баҕалаах буолтарына кэлин үөрэнин диэн ыҥыра олоробут. Эп онон атырдьах ыйыган этэргэ дылы биһиги саҥа заявканы биэриэхпит аккредитация. Экономика өттүгэр. Оччоҕуна биһиги ити сураҕы атырдьах ыйа биирдэ истэр буоллахпыт дии. Хайдах быһаарыллыбытын? Оннук. Сөп, билигин рекламаҕа тохтуохпут, ол кэнниттэн таһалга кэпсэтиэхпит. Дьэ, биирибитэ халгыахха Надежда Павловна дьэ быһааран биэриҥ эрэ баһаалыста аҕыйах тылынан. Экономический факультет иһин биир наада диэтигитти. Бу иккистээн аккредитацияҕа биэрдибит. Онон табылыннаҕына аны күһүҥҥэттэн арыллыа диэн. ХИФУ буоллаҕына биһиэхэ тоҕо нааданый бу ЕГСХ-ҕа? Отон бу экономист тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр үлэлиир буоллаҕына, кини бу тыа хаһаайыстыбатын спецификатын барын билиэхтээх буоллаҕа дии. Тыа хаһаайыстыбата бу сири кытары сибээстээх уонна тыыннаах организмнары кытта сибээстээх буоллаҕа дии. Ол иһин бу сүөһү, ынах, сылгы, таба хайдах иитиллэн таһаарылларын бу экономист бардын билиэхтээх буолла. Кини хөпкө хуоттаан таһаарар, уонна бу тэрилтэни сөп экономикатын хөптөөхтүк оҥорор буоллаҕа дии. Ол ону билбэт буоллаҕына, хайда үрдүттэн мээнэ оҥоһуллубат дьыала буоллаҕа. Бизнес-план иһин биир, бу тыа хаһаайыстыбатын производствотын кытары сибээстээх. Ол аата университекка бэлэмнэнэн тахсар экономист иһин биир эһиэнэ ураты. Профилынан ураты буолар. Тыа хаһаайыстыбатын экономиката диэн анаан тыа хаһаайыстыбатын экономиката дисциплинаны барар буоллаҕа дии. Өссө туох диэни баралларый? Мин инэ эбии этиэм этэ федеральный государственный образовательный стандарттар диэн бааллар. Онно хэттон бырыһыыныгар дылы уже этиллибит направлениялар базовай специализацияларынан бэйэлэрин экономикаларын үөрэтэр дисциплиналара буолар, модуллара буолар. Онтон ураты атына диэн ол именно профилларыгар туһааннаах дисциплиналар, модуллар буолуохтарын сөп практикалар. Сөп. Дьэ биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар истиэхэҥ эрэ. Алло. Алло. Истэбит. Алло, дорабыларым, мен маннык ыйытылаахпын. Биһиги буоллаҕына ЕГС-ка заочнай экономическайыгар туттарсан киирбиппит. Платнайга. Уонна буоллаҕына, онно бүтэрэр сылбытыгар ЕГС-хабыт сабыллан хаалбыта. Онтон биһигитини Бугуевка көһүн диэн Бугуевка көһөрбүттэрэ. Аны билигин диплом Бугуевка тиийэн разница боҕутун туттарбыппытын кэнтэн диплом туттарарбыт саҕана Бугуевпыт эмиэ сабылынна. Как финансовай өттүтүнэн Иркутскайга баран дииллэр, биһигитини көтүн дииллэр, но сорох дьоҥҥо ол оннук кыаллыбат, сорох студеннарга. Холобура, үлэлээбэт игин студеннар бааллар. Ону биһи хайдах буолабытый, билигин хайдах гынабытый? Биһи сир халлаан иккитигэр диплома да суох, ЕГСХ-ттан даҕаны ЕГСХ да хаччыбытын төнүннэрбэтэ, Бугуев да хаччыбытын төнүннэрбэтэ, хаччы бөҕөтүн тратик гынан таах ыйанан хаалама олоробут. Сөп. Хайдах гынабытый? Өйдөөтүбүт. Ким эппиэттиэҕэй? Надежда Павловна. Мен мен эппиэттиирим буолуха. Аты биһи оҕолору, студеннары договор быһыытынан үөрэтэбит. Оказание образовательных услуг диэн ааттаах. Ол договорбыт, ол биһи үөрэппит буоллахпытына, то ол үөрэппит түгэр хаччылар буоллахпыт. Бу көп эмиэ оннук хаччылар. То биһи буоллана, конечно, барытын бэйбитигэр ылбатахпыт, сороҕун бу ГЭП-ка маннык барбыт часто вузтарга түҥэппиппит ол хаччыны. Антон бу бу ГЭП-ка хаалбыт оҕолор билигин по приказу иһин биир бу ГЭП студеннара буолаллар сөп. Ол иһин буоллаҕына бу манна кинилэргэ Министерство образования и науки прикаһынан көһүү эмиэ буолар. Иккистээн ити процедураны бараллар сөп. Ону кинилэр ити ол прикаһы тутуһан процедуратын ааспатахтарына эмиэ туга да суох хаалан хаалыахтарын сөп. Ол иһин кинилэр эмиэ ол эбэтэр Иркутскайга, эбэтэр биһиги ХИФУ-бутугар, эбэтэр ЕИПИ-га заявление суруйаннар уопсай прикаһынан көһөллөр. Онтон уопсай прикаһынан көспөккө хааллахтарына, кинилэр кырдьыктыы диплома суох хаалыахтарын сөп. Онтон бу көһүүнү эмиэ биһиги оҕолорбут көһөллөрүгэр правительственная комиссия тэриллибитэ. Ол комиссияны бу Министерство профессионального образования сүрүннээбитэ. Бу билигин эмиэ ол же ситуация буолла, ол иһин эмиэ ол же комиссия үлэлии сылдьар. Онно бу оҕолор бутун, конечно, аһынабыт, ол гынан баран бу именно бу ситуацияҕа туунан да көмөлөһөр кыахпыт суох. Кинилэр бары бииргэ ханнык эрэ учебное заведениеҕа көһүөхтэрин наада. Сөп. Туох эрэ диэри гыммытым даҕаны көтөн хаалла. Сэпчэ билигин бу оҕолорбутун кыттыһыннар хайын кэпсэтиигэ. Оҕолор ити үс факультекка үөрэнэр буоллахха ити хаалбыт үс факультекка. Ким ханнык факультекка үөрэнэрий? Инженерный. Биһик уонна ветеринарнай факультекка үөрэнэбит. Биһи буллаан агротехнологический факультекка үөрэнэбит. Эһиги инженерный. Биһи инженерный факультет. Агротехнологическай диэҥҥэ туохха үөрэтэллэр? Агротехнологическай буллаан би бэйэбит тохто зоотехниктарбыт ол үрдүнэн дөссө технологтары үөрэтэллэр уонна туох агроинженердэрин үөрэтэллэр. Улаата эһиги зоотехниктаргыт уонна ас астыгыт да технолог кем? Зоотехники уонна технология общественное питание, технология общего Сельхозпроизводства. Сельскохозяйственной продукции. Сельскохозяйственной продукции. Кинилэр булаанын продукцияны биле переработкатынан бараллар холобура. Биһиги животноводство өттүнэн диэн курдук. Оттон бу үөрэххэ баҕаран туран киирдэххит дии Улаата тыа иһириэ төннүөхпүт диэн киирдэххит ара. Оннук былаан да билигин? Билигин хайдах санааҕыт? Оттон мин үөрэхпин бүтэрэн баран ылан тыа өттүтэр барыахмаарабын. Эйиэнэ целевой да? Хоох, мин бюджетныйга кирсэбин. Ветеринарга үөрэнэбин. А так би факультеппыт иһигэр буоллаана ветеринардар, ветсанэксперттэр уонна биолог-ахтоведтар бааллар. Онно оттон баалаах оҕолоох оҕолор киирбиттэр элбэхтэр. Ону ылан бары ылан дэриэбинэ баралларын ылан токуйдаахтар. Онно эмиэ да куорка хаалар санаалаахтар. Хөп, көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр, билигин истиэхэйиҥ, ол кэнниттэн салгыы кэпсэтиэхпит. Алло, истэбит? Алло. Алло. Истэбит? Здравствуйте. Тааттаттан хаҥарабыт. Тааттарабыт. Это, это ветеринарный халааны бит ол ветеринарная служба хамнастара кырата бэрт буолан үлэлии кэлбиттэр. Ветеринарная служба хамнаһы бөҕө буоллар үөрүүнэн кэлэн бөҕө буолла. Эһиэхэ ветеринарга тиийбэттэ. Ветеринар баар, биһиэхэ ветеринар баар гынан баран ыччаттар үлэлиир хамнаһын кыра дииллэр. Сөп. Оттон эми маарын эппитин курдук ити хамнас өттүгэр наһаа кырымчы Араастаах. буолар аха ону кылан баран билигин холобура биһи оҕолорбутун үөрэтэрбитигэр именно хантан эрэ хамнас кэлэн түһэр курдук оннукка үөрэтэр уже билигин табыллыбат курдук билигин биһи холобура бу оҕо выпускникпыт бу оҕо таххан баран бэйэтэ хамнас өлөрөр курдук бэйэтэ тугу эрэ оҥостон тэрилтэ тэринэн дуу хайдах дуу оннук курдук эмиэ үлэлиит ол иһин ити били Маарын эппиккэ курдук холобура экономическай халаа өттө эмиэ дьиҥэ бэйэбитигэр баар буолар эмиэ ордук этилиһи бу хаҥас стандартпытыгар холобура итиннэ иннэ туһаайан биһиги экономическое направлениебытын бизнес менеджмент диэн эмиэ киллэрбиппит ол аата эмиэ били бу киһи бүтэн баран холобура бизнес планы көмүскээн предприниматель өттүгэр эмиэ холобура үөрэтэн оннук үөрэтэр билигин былааннаахпыт уонна оннук үөрэтэ сылдьыбыт онтон холобура биһи хаҕана биһи биһи төрөппүттэр биһи дьэ биһи оҕобут үөрэҕи бүтэрэ ханна эрэ хамнастаах бюджетнай миэстэҕэ киириэҕэ диэн куруук оннук биһи бу билигин оннук ханаа куруук барабытыгар киирэн хаалла особенно бу кырдьаҕас Уонна оҕолорбутуттан эмиэ оннугу ирдииппат. Оҕолор хамнаскыты ыллыгыт дуо диибит уонна боҕо дьиэтигэр олорор батта. Хамнаһын ыла кэтэһэ-кэтэһэ олорор. Оттон туу гынан сөбүччү ол биир ветеринар ылан көрүөххэйин. Ветеринар эн холобура идэҕин ылан бараҕын тыа уонна хайдах хаччы өлөрөҕүн? Ол хамнаскын кэтэһэн ма олороҕун дуу, кыра хамнаскын эбэтэр тугу эрэ гыныаххын сөп дуу? Билэҕин да эн билигин холобура хайдах эрэ атыннык хаччы өлөрүөххэ сөп диэн? Оттон этэллэрин курдук ылан предприятие арыныахха сөп. Ол эмиэ бэйэтэ атын организация да буолар буоллаайы. Ол ветеринарная услугаҕа да? Ветеринарная услуга. Холор бу куоракка хас клиника арыллыбыта. Оннук ылан предпринимательствонан үөрэнэннэр үөрэнээччилэр. Оннук гынар холор биһи ылан бэйэбитэр эмиэ атын сиртэн дьэ сөп ылан хаччы ылан олоруохпутун сөп. Сөп. Онтон ханаҕар? Эн эмиэ ветеринаргын? Онтон мин эмиэ ветеринарбын. Мин ханаабар былаана билигин хас биирдии киһи иһин биир кыыллаах буолар дьиэтигэр ыттаах, куоскалаах. Онон бу идэ үчүгэй. Холобура мин бэйэм баҕа санаабынан билигин үөрэхпин этэҥҥэ бүтэрэн, бэйэм клиника аһынан, маннык услугалары арынан холобура үлэлиэхпин баҕарабын. Онно Ону ханна арынаҕыный? Манна куоракка дуу эбэтэр То манна куоракка выгоднай или болаан тохтуохха центрдарга. Оруйун хантыдары хуох быһалаах ти оннук Аха, оннук а так туохтар бааллар, животныйдар бааллар. Гынан баран оннук услуга хоох кыыллар бааллар. Яну чылахалы баарыстыбыт. Оны итинне эбиэхпин баҕарабын сөп холобура бу именно ветеринар дуу, зоотехник дуу, агроном дуу митэтиллибитин курдук хамнастаах үлэ киирэр диэн буотах именно биһи холобура мин холобура бэйэбин дьоллоохпун дии сананыам этэ если Биһи оҕолорбут бээлэрэ бүтэрэн бээлэрэ тэрилтэ оҥостон, бээлэригэр хамнас оҥостон, нолуок төлөөн, именно бу дойдубут туһугар диэн холобура оннук санааҕа кэллэхтэринэ наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн илиһин. Биһи холобура бириэмэ уларыйа турар, стандарттар эмиэ уларыйа тураллар, онно били хэптээхтик ханаалынаммыт билигин оннук хайысхаҕа ордук внимание маннык туохпутун уурабыт диэн этэбин. Сөп, көрөөччүбүт ыйытар. Государство өттүттэн биир эмиэ ити вопрос көрүллэр буоллаа дии. О курдук тыа хаһаайыстыбатын хайдыытын хокуона тахсыахтаах дии. Ол онно обсуждениеҕа эмиэ олор кыттыспыттара. Ол онно саҥа сүүрээн диэххэ земской Зоотехник уонна агроном диэн этим. Аха, ол оннук направлениенан эмиэ хамнастарын боппуруоһа быһаарыллар. Ол ол оннук программа киирдэҕинэ. Бу ветеринар оҕо зоотехнигынан үлэлиэн сөп дуо? Үлэлиэн сөп. Зоотехник диэн универсал. Холобура бэйэм зоотехникпын. Идэбинэн бастакы үөрэҕим. Только онно бу зоотехник барытын барабыл. Основа ветеринария эми барар. Сөп. Өччө итини хайан хөп диэн эттигитти. Көрөөччүбүт кыттыһар истиэхэҥ эрэ. Алло. Алло, истэбит. Истэбит. Алло, дорооболорум. Дорообо. Би үө-дьаҥ улууттан эриэбит. Быйыл кыспыт Ягысхан бүтэриэхтээттэ дискурс технолог, ону кытта параллельно заочно юридическайга үөрэнэ сылдьар, ону билин БГФ-ка көрбүттэрэ кыһын. Онно разницатын төлөппүттэрэ, төлүөхтээх этэ уонна туоҕун хас биирдии экзаменын уонна зачеттарын. Онто билин аны Иркутскайга барар диэтилэр. Иркутскайга барар буолан манна проеһын хайдах ким уйунарый бартын биибэртүүнабыт туу или хайдах булар. Эн бюджетнайга үөрэнэ сылдьыбыта доҕо? Кини туохта биһи технологпыт, технологка үөрэнэ сылдьар. Онно параллельно үөрэммит юридическайга. Аха, онно ол параллельно үөрэҕин БГЭП-ка көстөҕө ди. Биһиэхэ технолог дипломун ылар. Онтон бу БГЭП-ка көспүт чааһыгар, ол направлениетыгар буоллаа ди. Хин биир БГЭП студент студена буоллаа ди. Ол иһин биһи БГЭП студеннарыгар эппиэт берер. Нюргуна Афанасьевна итиннэ туа тирдээхин? Оттон бу эрдеки вопрос уже ырдатыллыбыта дии эбэтэр кини көһүөн наада эбэтэр өссө биир баар государственная аккредитациятын ааспатах тэрилтэ диплом установленного образца диэн докумуону биэриэн сөп. Ол били государственный гербэтэ суох докумуон. Оччону бу ол бу ГЭП сабыллыбытын иһин аны Иркутскайга барар буоллаҕына суолун ороскуотун бартын бэйэтэ уйунар. Бэйэтэ уйунар, тоҕо диэтэххэ кини бюджетный студент буотах буоллаҕа дии, хаччы төлөөн үөрэммит студент. Онтон ити вопроска мин этиилээхпин. Ити биһи студенткабыт. Ааспыт неделя кэлэ сылдьыбыта миэхэ. Биһиги поддержкалыыбыт. Онно киниэхэ индивидуальный график биэрбиппит. Иркутскайга барарыгар дьонугар үчүгэй этэлик быһылаах ити вопрос уже решенный турар. Иркутскайга бараары сылдьар, уже дипломный защитатыгар. Да. Что быйыл бүтэрэр эбит? Да, конечно. Ити вопрос уже решенный. Оччону түһүнэн кээһэр была Түһүнэн кээбиһэр кини уже кини барар. Эбэһэт защиталын надо буолла диплом ылын баҕарар буоллаҕына. Аны биһи биһи түбүтүттэн бу технолог буолла. Ол үөрэҕэр биһи поддержкалыахпыт, а так юридическай өттүн уже бэйэтэ быһаарына. Сөп. Өссө эрийдилэр, телефон отой оргуйан олорор. Истиэхэҥ эрэ. Алло. Алло, истэбит? Истэбит. Алло, здравствуйте. Здорово. Мин, мин Иван Иванович Слепцовка маннык вопростаахпын. Саҥар? ЕГС-ка преподавательскай составыгар хас бырыһыан учуонайый? Холобура, ити буолла экономическай факультет сабыллыбыт буоллаҕына, бу остепененность, уровень остепененности наһаа кыра буолуон сөп. Оны хас биирдии бэйэтин убаастыыр тыа хаһаайыстыбатын института экономическай факультеттаах буолуохтаах диэн биһи өйдүүбүт. Сөп, ыйытыгын өйдөөтүбүт. Оттон профессорскай преподавательский состав механаван күүстээх диэн этиэххэ наада. Манна убастанар республикаҕа даҕаны, Россияҕа даҕаны убастанар профессордар, улахан учуонайдар үлэлииллэр. Оттон уопсай преподавателлэртэн 60 бырыһыана барыта степеннээхтэр. Онтон этэргэ дылы барыта үчүгэй кэрэ диэн батах. Биһиги ити хаачыстыба тупсарыытыгар үөрэх халаатын үчүгэй бу үрдүк үөрэхтээх уонна аныгы бириэмэ эппиэттэһэр студеннар бэлэмнэһэҥҥэ үлэбитин күүрдүөхпүт. Сөп. Онто ити 160 преподаватель бар академия. Ити үөрэх кыһата бэйэтин убаастанар үөрэх кыһата. Экономист идэтэ баар буолуохтаах хайаан да диэн эппиттэригэр эн ити Сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэҕин уонна аккредитацияны барарга үлэлэһэ Үлэлэһэ Экономическай факультет. Чэр аны бу оҕолорбут мин туох дьаһаныбын? Тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар ордук бу производство чугас буолуохха наада быһылаах. Эп? Булар эһиги бу үөрэххитигэр теорияҕытын ылыаххыт онтон тыаҕа кэлбиккит арай үлэҕэ тотой атын буолан хаалла дии. Кумааҕыттан атын. Ону практика диэн эһиэхэ баар дуо? Практика диэн биһиэхэ баар. Ону биһиги Ханна бараҕытый? Сайыны устубатар ылан дэриэбинэлэрбитигэр улуустарбытыгар бараммыт ылан практикабытын барабыт. А так ылан үөрэхпит кэмигэр иннэ чугастыы бэйэбитигэр клиникалаахпыт Айболит диэн. Хаммыт эмиэ ылан практикабытын барабыт, хайдах эмтииллэрин, хайдах диагнозпытын туруорарбытыгар, ону дьону регистрациятын иһин барытын үөрэтэллэр. Сөп. Эти ветеринардар практикаланабыт диэтилэр инженердэр? Ол курдук инженердэр буллаҕына сайын аайы направление ыланнар эмиэ бэйэлэрин нэһилиэктэр бараллар. Онно тиэннэр саҥа опыт ылаллар, сорох-сорохтор уже эрдэттэн дипломнай темаларынан баран практикаланаллар. Холобур, мин быйыл лиманный решение туһунан суруйар дьабын. Ол иһин Бохорообукка бараммын билсиһэн кэллим лиманный решение туһунан. Онно ол оннук бар дуу, ол технологияны туһаналлар дуу? Ол технология дьэ баҕайы сыллаата киирбитэ. Онно билигин тутта сылдьан на данное время, ону мин бэйэм нэһилиэкпэр дипломный проект быһыытынан тамах диэн алааска тутаары гынабын. Үрэх үрдүгэр турар алааска. Чэ, быйыл хайан онно бараҕын? Аха, онно барабын. Оттон бу агротехнологическайдар? Би зоотехниктар булана практикабыт наарбытыгар булана. Зоотехниктар туох улахан туохтарга плем хаайыстыбаҕа ааһаллар үксэ. Онтон ол көрүүтүнэн эттэххэ зоотехник улана зоотехнический учет ыытарга сүөн сөптөөх тикиитээҥҥэ үлэлэһэр. Онно би бэйэбиттэн ол үрдүтүнэн тахсан туох научно-исследовательскай үлэлэри оҥоробут. Бу былырыын туохха тахса Намҥа тахсан быйыл да тахса сылдьан туох ынахтары туохтарын кээмэйдээн пропорцияларын билэн зоотехнический учет ыытан кэлбиппит. Уонна бу туохтарга научно-практическай конференцияларга кыттабыт. Улаата эһиги онно чугаспыт үлэбитин билэбит диэн этэр кыахтааххыт. Этэр кыахтаах. Хэп, өссө эрийэн кэллилэр истиэхэҥ эрэ, алло. Алло, истэбит. Алло, үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Уйбай Ивановскай тиэмэтэ бу дуальнай системаны оскуолалары күүскэ үлэлэһэн оччоҕутугар оҕолорго мотивация баар буоллаҕына эрэ бу биһиги тыа хаһаайыстыбатын продовольственнай үлэтигэр ордук күүскэ оҕолор арык эрдэттэн баҕаран үөрэнэхтэрин эрэ үчүгэй үлэһит буолуох сиргэ Ол иһин дуальнай системаны уонна инникитин имиджевай политиканы күүскэ сайыннардахха оҕо бэйэтэ баҕаран туран киирдэҕинэ ордук үлэлээх буолуо этэ. Оттон иккиһинэн этиэм этэ бу эбии харчыны төлөөһүҥҥэ холобур эти араас программалар бааллар, очниктарга холобура 10 тыһыынчалаах буоллун. Онтон арай бу дьиннээх производство билигин кыраптан үөрэнэ сылдьар зоочник үөрэнээччилэр эмиэ бааллар. Инньэ оттон бу Ил Түмэни кытта уонна оттон Россия Министерствотын тыатын хаһаайыстыбатын кытта бииргэ регламент оҥорон мотивациялаан зоочниктарга эмиэ кыра эбии көрөллөрө буоллар, оччону продовольствие үлэлииргэ ордук эффект бар буолуо дии саныыбын. Эппиэккит улахан махтал. Оруннаах баҕайы этиилэр киирдилэр. Сөптөөх этиилэр дуу? Этиилэр сөптөөхтөр. Только эти бу Григорий Николаевич эппитин курдук наһаа барытын бюджекка сыҥаланымыахха наада. Киһи бастан туран бэйэтин эмиэ эрэниэхтээх. Онтон бюджекка үчүгэй хамнастаах тэрилтэ дьол буолла. Только мэханаабат билиҥҥи бириэмэҕэ бу тем более билигин бу этэргэ санкция биллэрбиттэринэн, биһиги бу бэйэбит аспытынан дойду бэйэтин хааччыныахтаах диэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн киһи элбэхтэ үлэлиэн сөп уонна результаттарга результат бар буолуо. Сөп бэттээхэй этии буолла онтон халгыы дьэ бу студеннар производствоҕа төһө сыстыганнарын аны билигин преподавателлэртэн истиэхпит. Реклама барабыт. Өп, чэ бириэмэбит ото ыган кэллэ, билигин бүтэһик түһүмэххэ киирдибит, көрөөччүбүтүн истиэхэй. Алло? Алло. Истэбит. Здорово, Здорово. Мен, мен манны вопростаахпын. Бу инникитин ипподром уонна конюшня чааҕар хайда буолуоҕай? Бу урут конюшенный ипподрому яска баһылаан тутан олорбута. Уонна бу итиннэ баар аттарга бу күннээҕитигэр эттиллэлэргэ ити дороскаҕа биирдэ акка үстүү тыһыынчаны көрдүлэр диэн истибитим. Ити төһө кырдьыгыт дуу, сымыйаный дуо? Бары буоларыт. Эп, үчүгэй ыйытыылар. Так, ипподром оттон биһи баланспытын бар. Конюшня оттон билэргэ курдук былырын умайбыта аҥара. Онтон биһиги бу ремоннуурга конкурс биллэрдибит. Икки нэдиэлэнэн ити конкурс түмүгүнэн подрядчик талыллан үлэни ыытыаҕа. Инна биэһин үс денеги биһиги бэлэм оҥорохпут. Заявкалар киирэ тураллар. Биирдии денег арендата ыйга 4 тыһыынча соккуобай, ону таһынан коммунальнай услугалар. Ипподром дорожкатыттан көрөргө-истэргэ эмиэ элбэх үбү эрэйэр. Инньэ гынан булан ыйга биһиги биирдии аттан, сылгыттан үс тыһыынчаны ыларга бэлэммит. Ити барыта хаччы барыта ипподром сайдыытыгар барыаҕа диэн мин эрэннэрэбин. Сөп, манна бу биир көрөөччүбүт ити Тапсылын диэн баазаҕытын ыйыталаспыт. Үлэлии олорор дуо диэн. Тапсылын бааза бар. Билигин бу объектабын барытын кэрийэн бисистим диэн этиэххэ наада. Тапсылыҥҥа биһиэхэ төрдүнүс сылгы бар. Оннуттан бэйэбит бу сылгыһыттарбыт базалара бар. Онно биһиги студеннарбыт практикаларын барыахтаахтар. Мин сыал-сорук туруордум бу тапсалын базатынан турар сылгылар племенной статустаах буолуохтаахтар диэн. Биһиги холобура студеннары сүөдүк үлэлииргэ үөрэтэр буоллахпытына бэйэбит холобурбутунан көрдөрүөхтээхпит. Хайдах үлэлээһини. Онон ити сыалы-соругу толорорбут буола турар. Бу Кэбээйи бастакы үлүүчүнүттэн Владимир Яковлев диэн көрөөччүбүт сылгыһытынан үлэҕэ ылыахтара дуо диэн ыйытар. Кини өр сылга сылгыһыттаабыт эбит. Уонна бу билигин дьонун кытта куоракка көһөн киириэн баҕарар эбит. То кэлэ сырыттын. Оччоно эйиэхэ приемҥа кэлэр. Аны үлэһиттэр дьиэнэн хааччыллыылара хайдаҕай диэн ыйыппыттар. ЕГСК үлэһиттэрэ. Аха, ЕГСК үлэһиттэрэ. ЕГСК үлэһиттэрэ билигин дьиэнэн хааччыллара ыарахан. Дьиэ-уот суох билигин, үп-харчы кырыымчык. Биһи билигин академиябыт 2000 курдук бу 2000-тан ордук студенты бүтэрэммит үбүлээһиҥҥэ улахан үһүттэрдибит. Билиҥҥи ааҕан көрөрбүтүнэн былырыҥҥы туохтан бюджеппыт 200 мөлүйүөннэн ачыкый олорор. Онтон биһиги төттүн үлэни ыытабыт. Биһиги билигин бу улуустарынан академия күннэрэ диэн ыыта сылдьабыт. Онно биһиги сылбыт-сорукпут диэн бу профориентацияны ыытыахтаахпыт уонна быйыл элбэх оҕо кэлэн үөрэнэрин хааччыахтаахпыт. Условияны академия биһиги тэрийиэхпит, тэрийэ сатыыбыт. Ол курдук холобура билигин Wi-Fi киллэрэн эрэбит. Бу академия общежитиеттэ хаалан бу үөрэнэр корпустарга тиийэ. Билигин интернет диэн бэйэ билэр курдук олох күннэтэ наада. Оны таһынан эти студенттар олорор общежитиеларыгар биһиги эмиэ условияны тэрийиэхпит. Ремонт. Ремонт ыытыахпыт, мебелин көрүөхпүт, уутун хаарын баһарыахпыт. Эриэн кэллилэр диэтилэр эмиэ истиэхэҥ эрэ көрөөччүбүт кыттыһар. Алло? Алло, истэбит? Алло? Истэбит? Дорооболорум. Дорообо. Кэтэн хаҥарабын. Мин абитуриеннаахпын. Онтукам буоланан быйыл буолан зоотехник уонна сылгы иитиитэ диэн исписээлинэскэ киириэн баҕарар. Ол иһин ону билиэхпитин, көрүөхпүтүн баҕарабыт. Уопсайдаах дуу, төһөнүй, төлөбүрэ, бюджетнэй дуу? Сөп, махтал, эрийэн кэлбиккэр. Чэрэ ким эппиэттиир? Мин эппиэттиибин. Зоотехник үөрэҕигэр кэл. Санаалаах буоллахына биһиги эниин күүтэбит. Документ ылыыта саҕаланар бэс ыйа сүүрбэһистэн от ыйа сүүрбэ биһигэр дылы. Уонна мин өйдүүрбүнэн туох быһылаах оҕо быһылаах школаны бүтэрэр оҕо быһылаах школаны бүтэрэр оҕо маннык диэн ЕГЭ-лаах буолуохтаах нуучча тыла математика профильнай уонна биология баар буолуохтаах биһиэхэ бюджетный миэстэлэр бааллар достаточно бааллар үлүн биһиэн күүтэбит кэл Сөп. Өтө итинник мин оҕом онно туттарсыан баҕарар, манна ханнык бу идэҕэ ханнык предметтэри туттараллар иҥин диэн ыйытааччы наһаа элбэх. Сөп. Оннук ыйытыы манна буолунай. Ол иһин буллан итиннэ тохтообоккобун эрэ мин этиэхпин баҕарабын бу академия күннэрэ диэн буолуохтара. Мээ Хаҥаласка буолан ааста. Бүлүү улуустарынан, Илин эҥэринэн уонна киин улуустарынан эмиэ буолуохтара. Онон оттон итинник ыйытыылардаах дьоннор баһаалыста ити күннэргэ кэлэн көхтөөхтүк кыттыҥ, ыйыталаһыҥ. Мээ Хаҥаласка төһө бэккэ ааста? Мээ Хаҥаласка көхтөөх баатык ааста улуус баһылыга бэйэтин тирэһиргээн бартын үчүгэй тэрийдэ диэн этиэххэ наада. Кинилэргэ Мээ Хаҥаласка махтал. үс нэһилиэккэ биһи үлэлээтибит. Онно таһынааҕы нэһилиэктэр бары кэлэннэр эмиэ кытыннылар. Агрошколаларга биһи мустан үлэлээтибит. Онтон билэргэ курдук Мэҥэ Хаҥалас улахан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуус буолар. Онтон илии баттастыбыт соглашение түмүгүнэн. Ээ, сөп сөп. Улуус баһылыгын кытта. Оҕолор интэриэстээхтэр. Интэриэс улахан. Сөп. Утаатын да улуустарга оннук буолар аһа бука. Туох диэн, дьэ бу академияҕа үҥкүүлүүр ыллыыр буоллаххына киирэ бастакыннан ылалларын, ол төһө оруннааҕый диэн ыйыталлар. Оннук дуо олор? Үөрэххэ киирэгитээр ыллыгын, үҥкүүлүүгүн дуо диэн ыйыппыттара дуо? Тэ үөрэххэ киирэргэ үҥкүүлүүгүн ыллыгын дииллэрэ эмиэ да сөп курдук тоойго оҕо үөрэх өрүтүнэн буолбакка ис бэйэтинэн талаана хайдахтаах диэн саныыбын тоойго тоойго кини будущем үлэһит буоларыгар туох дииллэрий инникитин өтө көрөр уонна бэйэтин бэйэтигэр бэйэтэ эппиэттиир буолуохтаах. Отто эһиги тугу этэрдээххит? Бэйэтин бэйэтин тугунан ыллаан дааны, үҥкүүлээн дааны, спордунан да дьарыктанан студент диэн туох буолуохтаах, универсал курдук буолуохтаах. Зоотехник курдук дьарыктанан, хайаан, үөрэхтэ өттүтүнэн үчүгэй булан, бары-бары өттүтүгэр үчүгэй буолуохтаах. Эн бэйэҥ ыллыыгын, үҥкүүлүүгүн? Мин бэйэм ыллаан науканан дьарыктанабын. Туох ырыа өттүтүгэр тоҕуспун. Олох үксэ наука уонна туох өттүгэр документ өттүгэр. Билигин туох үлэни оҥоро сылдьаҕын ити наукаҕа? Билигин бу аҕыйах күннээҕитэ туох Егор Афанасьевич Борисов иннитигэр туох молодежная стратегия Якутии диэҥҥэ 20-30 диэҥҥэ кытта сылдьыбыппыт академияттан, студенческое научное обществоттан түөрт оҕо булан, онно уопсай икки проекпыт киирэн, онно хата көмүскээтибит. Онно бэйэбит үһүс место буллубут. Ынах сүөһү өттүтүгэр иитээниэр. Дьэ молодецтар. Ти билигин реклама кэмигэр Дмитрий Васильевич тыа хаһаайыстыбатын специалистэрэ наһаа кырата суох хамнастаахтар диэн этэн турардааххын дии. Чахчы оннук. Ити уопсайынан бу сельхозакадемияҕа бу үөрэнээччилэргэ уонна преподавателлэргэ тиэмэтэ уонна республика бу биһиги телевизоры көрөн истээччилэргэ Москва тыа хаһаайыстыбатыгар бу биһиги Ил Түмэн депутаттара бу правительство киллэрбит быйылгы тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар 9 миллиард 602 миллион солкуобай көрүлүннэ. Ситинтэн миллиард үс сүүһэ аҥардас бу ветеринардарга барды. Онон ветеринардар наһаа ол хамнаах уох үлэлии сылдьабыт диэн ити мин санаабар арый сыыһа оҕус буолуо дии саныыбын. Онон бэйэлэрин миэстэлэригэр аны итиннэ бини бюджеткэлээхтэр, услуга оҥороллор. Онон үлэлиэхтэрин наада дии саныыбын. Онон тыа хаһаайыстыбата хайдар буоллаҕына, бу специалистар үчүгэйдик үлэлиир буоллахтарына. Онон биһи Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисов сорук туруоран турар. Бу саҥа сокуоҥҥа киллэриигэ бу специалистар үлэлэрэ хамнастара, нэһилиэк баһылыктарын үлэлэрэ хамнастара диэн Онон ирдэбил барабытыгар турар. Аҥардас бу үөрэнээччилэргэ эрэ буолбакка, преподавателлэргэ, тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэригэр, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр барыбытыгар сорук турар. Онон бары күүскэ, бары биир тэҥҥэ үлэлээтэхпитинэ, ити боппуруоска үлэлиэхпит. Сөп. Дьэ, уонна биэриибит түмүктэнээри гынна, Иван Иванович, аҕыйах тылынан эн ордук туохха билигин болҕомтоҕун ууруоххунуй? Эн хайысхаҥ тугуй стратегия? Мин хайыс, биһи хайысхабыт сайдыы суола буолта. Академия урут да баар этэ. Быйыл академиябыт юбилейнай сыла, 60 сыла буолла. Уонна туспа ЯГУ-тан тэйэн туспа вуз буолбута 30 сыла. Онон сибээстээн биһиги итиннэ улахан правительственная комиссия туруорса сылдьыбыт. Онон Значит, бэйэтин сөбүлүгүн биэрэн билигин ол проект согласование сылдьар. Онно тыа хаһаайыстыбатын Россия тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ эмиэ онно туора турбат, онно хамыыһыйа киириэхтээх. Онон сибээстээн биһиги сайдар академия сайдар суолун буламмыт үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук холобура ити эппитим курдук экономическай факультеппытын сөргүтүөхтээхпит диэн. Ону таһынан ити фермерскэй хамсааһын күүскэ баран эрэр. Итиннэ биһиги улахан кыттыһыахтаахпыт, онно онно оруол баар буолуохтаах диэн этэбит. Уонна ити дополнительнай үөрэхтээһиҥҥэ эмиэ оттон болҕомтобутун уурабыт. Орто үөрэхтээһиҥҥэ киирэн эрэбит. Сылгыһыттары, бу овощеводтары, агрономнары, оттон сүөһү көрөөччүлэри эмиэ бэлэмнииргэ үлэни ыытан эрэбит диэн. Ол курдук холобура Өктөмҥө итиннэ баар буолуохтара. Өктөөҥҥө билигин эмиэ кыра проблемалаахпыт. Быйыл бобуллан турар студеннары ылааһын. Онон эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Бу күннэргэ бараммыт онно быһаарсыахпыт. Хөптөтөн хин дьоһуннаах кэпсэтии буола дии саныыбын. Уонна то көрөөччүлэр элбэх ыйытыыга хоруй ыллылар. Уонна оттон ылбатах. хоруйдарын илэ көрсүһүүгэ ылыахтара дии саныыбын бу ЕГСХ күннэринэн. Онотон түмүккэ туох диэхпин баҕарабын. Бу кэмҥэ бу тас дойдулартан ас киирбэт кэмигэр биһи бэйэбит аспытын таһаарыахайыҥ дии олорор кэммитигэр хайаан даҕаны үрдүк үөрэхтээх туох үчүгэй бэлэмнээх специалистар баар буоллахтарына эрэ ону ситиһэбит. Онон тан ЕГСХ академия хайдыыта, тыа хаһаайыстыбата академиятын хайдыыта ол биһиги барыбыт сайдыыбыт буолар. Онон биһиги эмиэ итиннэ кыттыахтаахпыт. Көрсүөххэ диэн.